salsa bufang kaisa kotoma hono bo belai ni wana jakha ni sau bufang wana jakha tamni bagai man a jorawo gangke bini belai karaina ni jora hono bufang rok bufang wa phangni bohani kaisa belai karaina ni season tonge diba am hai jorata engka a belai karai mani jorawo tamongkha bini tolawo agi kabangma borok bathak layu lengla layu kok salayu mahaying tongmani tak bufang belai karai kha tak jo satung nangsak jeng siu kebu bini tolawo asok phaine bu kri khano tok satok tirok agi bini bedago bawi thunglayu punglayu birlayu bothop nalayu ngi tongmani kebu tok satok tirok sudano bini abu phang bedego bothop thumnai bu kri kha ba phaine bu kri kha mohaying khan angke bo belai ni wana khani sau angke tangi hingangke jefru bo bufang belai kakrang ngi tongman jorawo tok satok tirok borok muni sorok jotono lengla layu bathak layu mohaying tongmani phiaba jefru ha tatai sa hani hai season phaikya hangke no bini belai rotomui belai krangai haini hai saklom una seng phika hani sau apurge borok muni sorok bahai no bini tolaw haini hai asok layi bathak layi kok salainani jenglai phika toksa toktui rok haini hai kifilei bothop nalaine sengkha balai phaine sengkha am haingkha apurge bo busi mangkha hano o mane wo bo wana khani sauto do borok muni sorok mane jotono ang jefru ani bufang belai karaijak tongfru kebo ani thanu bathak phaya bo saima khaje aw osungsaro joto borok no nijini profit kahamni dino simi se borok logiru hamiani dino kebo nin logio logirinai tongla hai ni bo okokno apuru busi mangka tangai kage bini belai karai tongman jorabo agi bathak phainai tong phainai aborok sunun tik grekha ঠিক মহাই তাই বতাই গাইছে সাইমাংখা আও অ সংসারবা ফল যে প্রভুফাং ফল রু ফল বথাই কাহাম বথাই গতৈ বথাই কাবাংমা যে প্ররু বরক নং ফল রই তংমান জরা ফনো হাদুল খিদারে সে চাও মনি সুরং মুং তামো নাইদি অ সংসারা जों যে প্রু সিনি হামিয়া সায়া সিনি সাল sini din hamien din phainai din hamien dino chin logeu kebo tonglak jotono jefru kaham krung nono tui jefru lap ngai jat a jorau se borok nono nin logeu tongana nung osungsara kaham osungsane kaham pan khlaina naidi jemon bufang bothai thai pro phanu sung hadul khidare bufang bok jorok bai khidare sam hai osungsaro nung jesekpana kaham kaham wan chui nung kaham ranan naidi borok nono jekapana tokraine mohaita angka abon bagi phadi जों सोलोंलायानो chini kaham krung din jorawo borok muni sorongno जों sabo sin logi tongnai jat जों sini meya jefro hamiani din phainai hamiani din jora se saimano sabo nini apon nini nei nung hunmani abo sabo hamian dinu se saiman jago kaham dino jotono tongnai hai hello bahai tong kaham no mai khopsa sanabo invite rejangnai nung burjagano nung burwano phiaba hamiani din sal hamiani sal a jorasi sabo nin logi basa mohaita padai tinin bagi asukno ano video tei kisi sasuk phone serung tong kangke norok subscribe khlailai jadi tai bu mohai story kaham rok khnanani bagi norok ani channel no subscribe khlaidi share khailai di tin bagi asukno next time hain norong bagi serung jana video tubi phebine jotonon hambai